Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidinal mustafa war rasulil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa bimiqdarihil azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal mukarramun wal muhtaramun, sebatan kaula muljaaki sateja para hadirin bencukan sateja para hadirat keng alhamdulillah tinratin kapi sobung severot. Saya pas dan ngode, ini saya beda ada nih kaki ya. Tak tahu mon sepo sepo beda budi. Meskipun tak perot, kipala beda sekero pun kiai. Estona nih kacurang ke mukhlasin ben lora Abdul Ghani kadinto. Ki buru reng oreng pecege mare pecege petoju mangken kula saya pemancing bitiben nyaman nembian kora cilingaki di bebe berseting sutingan bede sambi cur ngoncur bede sambi kek tengah bek tingkek sekoluni kula beceng mancing nih bengak titi batok nih. Alhamdulillah malam samangken kaulaban para ajunan hadir majlis dua majlis satu cinta Kak Dinto. Sepertama yang Kak Dinto majlis An-Nabawi, juganan nomor 2 majlis Ikhwanul Mustafa. Alhamdulillah hadir kaulaban para ajunan Kak Dinto. Apolo nga kaulaban para ajunan Kak Dinto. Samoga abek ta'a rahmat bencukan ma'unah dari Allah subhanahu wa ta'ala sahingkena kaulaban para ajunan patarrosa teti orang sesai etunya kantos alam akhirat. Amin Allahumma amin. Bentak lepah wabil khusus dak kasetejena para alim para ulama serabu bede Kak Dinto tempat ken bi gula buka kerpek nah nih kan cok gula tak oning seiraan. Sepertama dak kaselerana semulja Kiai Abdurrahman wa yalihil mukarram Lora Abdul Ghanil Khadim Majlis Ikhwanul Mustafa, juganan tak lupa dak ke Ustadz Said Abdul Fattah, juganan tak lupa dak ke kancah searas sateretan sareng badan kaula engki Kak Dinto Al Ustadz Mukhlasin Lukman, bentak lupa dak ke sahibul bait sahibul makan wal makanan engki Kak Dinto Ustadz Ahmad Hasin. Semoga beliau saja Kak Dinto sareng Allah subhanahu wa ta'ala
parengna umur sebarokah, parengna umur selanjeng. Kijak jang lanjeng telu dekian sobung umur setuju pahnan koro beliau koro. Kirepot ki ya para hadirin. Umur selanjeng dalam ketaatan dekat Allah Subhanahu wa taala sehingga beliau kak dinto bisa abektah abing-bing kauleben para ajunan kaangkui terus ajelen ejelena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangkui terus ajelen enang syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah para hadirin malam samangken Kak Dinto caepon acarana maulid bentasyakuran masjid. Ini kayaknya Pak acara Kak Dinto. Termasuk encan anu Kak di senyelam sambil nyinom aing Kak Dinto kiai. Sanmisan kibini sanmisan kiai. Mon dua basitong nika imma wa imma nika napa dana narang korang. Bukan engki bejenam masjid melolo para hadirin. Molotan melolo kan gege. Tapi ini kan lebih gege Kak Dinto. Dua acara dalam sitong majlis. Bahkan majlis dua majlis Ikhwanul Mustafa ben An-Nabawi. Ngakolah. Pangurus ngakurit ngirit can. Sambian Pak mon urusan kebagusan pas rit mangirit sambian. Ting urusan ki buru saporana kula bek telat Kak Dinto rang kiai. Setong dan kula jalan ki buru abuh tak oning bulon. Deki dalal pasir bedeseno duaki deki ataraki kok le. Muntek ataraki palang biang. Abuh pelebot oh tak oning kula pon. Make bahgo gula pelengen mon gila nikah. Ongko turun jalan paping melolo. Saporana dan gula bek telat. Karena ning rok jalan Kak Dinto bedel hatian anu pun apa? Jogetan sini kasih. Bedel hatian karnaval engki. Sambian ting bojo na maulitan bi salamatan masjid rit irit ya pun. Ting bojo na karnaval medoteng napa sabrewo ngak gula karuam biar. Lopot ya. Mon urusan kebagusan ketika Dinto kauleben para ajunan cek sampai aromasa kauleben para ajunan Kak Dinto rogi para hadirin. Kauleben para ajunan cek sampai aromasa rogi. Karena urusan kebagusan sekatika Dinto mungkin samangken para ajunan belum bisa melihat katipona para jena maghfirah otaba pemberina Allah Subhanahu wa taala kalaben lengkina ajunan tempat sebagus katika Dinto. Kula yakin jak saking para ajunan Kak Dinto ngaoningin sebesar apa pahala otaba maghfirah sebekal etoronaki sareng Allah Subhanahu wa taala ka kauleben para ajunan fa insyaallah tempat Kak Dinto akan lebih posak ben lebih full dari beden apa goy karo napa pargoy karo samangken masyaallah tak man ka aman ketemon bi bagian ngak nika mololo kula gelok rok jalan lah ketemon pole. Jan aja kanca gila ontong gula tak nyambi sopir tibi keng pas beda bini ki nonduk mon kon nondun para hadirin keng nondun cekocek gula cupahnan ya ada mobil sambian pas nan sik sabe pola bitong yokor pola aduh sekoro sekali para hadirin uncaan reng samangken ka ora viral napa tongkeng Fortuner. Gelak selak pun. Bodo Fortuner, tongkeng Pajero. Ikeng beda kiye se tongkeng mobil napa karo pickup tuk karo beda kiye. Tapi si sabuk ya aduk bagian sepan mapan pola pilihan rejan gula.
Ki ajeling yang nunduk lebek cekocak alerek ke bini. Ya pakai temu ca alerek ke tonggeng Fortuner. Ya tak tahu le deki bola capi gula. Ki ontong semangkin bini gula tak noro. Tete pagi tu ilmu kemukhlasin. Ibek aman gula cerita ngak nikah. Left. Buh salah nak kanak re. Empon se left temu bini gula buh. Pati dong luar gula deki. Iya mon dina re kiai naku pidato naku emi ko mana cek ngocaan singa panggung mana dapat karoma benigun singa tekos panggung gula. Cak gelak bu embian ni ke sama detian tekos panggung bu. Dalam urusan kebagusan ketika dinto kaulaban para ajunan jangan sampai kaulaban para ajunan tertinggal dengan orang-orang yang lain. Urusan kebagusan maulid nyalamate masjid sampian sampai ketinggalan dan urusan-urusan selain. Karena ponapa para hadirin Allah subhanahu wa ta'ala kak dinto ada bu dalam Al-Quran wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawat wa'iddat lil muttaqin. Debuna Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran wasari'u ila maghfiratin sampian ni ke soro buruh soro pasanta pakon pasanta keangkui nyare maghfirah ampunan Allah subhanahu wa ta'ala pakon nyare ampunan mir rabbikum dari Allah subhanahu wa ta'ala karena ponapa ampunan Allah subhanahu wa ta'ala kak dintoh belesanna engki kadinto jannatin arduhas samawati wal ard selebur engak langit ben bumi tapi suwarga kak dinto para hadirin tak gempang kau leben para ajunan ujuk-ujuk dekengan pusat masuk surga suwarga kak dinto. Tak cukup kau leben para ajunan hanya mencari maghfirah kau leben para ajunan nganti lagi amal kebagusan kau leben para ajunan tak cukup karena suwarga kak dinto debuna Allah subhanahu wa ta'ala uiddat lil muttaqin suwarga Allah subhanahu wa ta'ala kak dinto sedia aki kangkui orang seatakwa daka Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa kau leben para ajunan ya congok pak bu sejauh mana kau leben para ajunan atakwa daka Allah subhanahu wa ta'ala cek ngocaan engkau ria dekengan pusat pasti oleh swarga congok gelu. Sejauh mana kau leban para ajunan atakwa deka Allah atorok ponapa takwa kadinto imtithalul awamir wajtinabin nawahi takwa kadinto kau leban para ajunan lamun ampun ngalaksana aki dek kasateje parentana Allah subhanahu wa ta'ala bencuken ajewi dek kalarang nah Allah subhanahu wa ta'ala. Nih kedeki baru sambian oleh swarga. Boh swarga ni ke masya Allah para hadirin. Ede buaki swarga kak dinto mala ainun ro'at. Wala udunun sami'at. Wala khotoro ala qalbil basar. Swarga kak dinto kaulaban para ajunan. Mala ainun ro'at. Marepat kaulaban para ajunan. Tidak akan pernah melihat kenikmatan sebagaimana kenikmatan surga. Wala udunun sami'at ben pamireng kaula ben para ajunan tidak akan pernah mendengar ceritanya siapapun tentang kenikmatan surga. Kimon kula ben para ajunan semangkin seeneng kesenengi bagian reng orang semangkin kan bagian goy pargoy ini kah. Kula goy swarga lebih hebat ben pargoy kadito para hadirin. Sampian mon seneng ke amma kadisa kekenengan malang batu, kenengan yang indah, swarga lebih indah.
Geleng Kak Dinto, indah tas gunung celep, swarga lebih celep ku laku. Bahkan meskipun suar iatena kauleben para ajunan ngen angen kauleben para ajunan seraje nih kah. Sambian tak kira pernah mengangan-angankan, tak kira ngarena para ajunan tentang kenikmatan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi swarga Kak Dinto eka andi orang-orang setakwa. Dalam ayat Kak Dinto para hadirin, para ulama Kak Dinto, para ulama tafsir Kak Dinto banyak berbeda menafsiri tentang wasari'u ila maghfirah. Beda ada buaki Al-Imam Ibnu Abbas, Kak Dinto ada buaki saya maksud ila maghfirah Kak Dinto epakon cepet kanyare maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa taala. Debuna Imam Ibnu Abbas dalam tafsirah Kak Dinto debuna beliau ilal Islam. Epakon cepet-cepet kaangkui abeli dek ke agama Islam. Epakon cepet-cepet kaangkui masuk dek ke agama Islam. Bahkan Al-Imam Ibnu Abbas juga mentafsiri ayat Kak Dinto ila maghfiratin. Beliau adebu saya maksud ila maghfiratin Kak Dinto engki Kak Dinto epakon cepet-cepet ila taubah kau gula ben para ajunan epakon cepet kaangkui atau beda ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kau leben para ajunan manabi pon ngelakoni kesalahan ya sorotuli atau bed para hadirin. Disadari atau tidak tekala sana kumik nih para hadirin. Pada banyak tu sana kena. Pada geng ontong para ajunan tak ngaoning itu sana gula nggak apa kecuba na gula nggak apa. Pambian oning kecuba na gula paling tak ngidi ngaki buru kapi. Ada mak saraan bi setan. Kecuba na mak saraan bi setan mau tak buru sambian. Ikan karena pengiran ni kebelas kakau leben para ajunan ni kak gula bolong ben para ajunan tak ngaoning kakau le kecuba na kau le gula kita ngaoning kecuba na para ajunan. Cok sambian tak to mana beje kan tak oning gula. Cok sambian ngalaan Bang Mekar gula kan tak oning. Cok sambian tukang mebuduan bese gula kan tak oning. Cok sambian tukang asan rasan gula kan tak oning. Bahkan bagi kiai ini sambian dirasani kadang. Gula kan tak oning. Gula husnudzon sambian setuju Kak Dinto orang saya setuju nak. Karena pon tujuh beda Kak Dinto pasti kau leben para ajunan Kak Dinto pakun etetiaki orang sesai. Karena pon apa? Lengkina sarang orang-orang sesai. Manusia biasa para hadirin. Manusia biasa Kak Dinto pasti tak lopot. Kalau ben salah ben lupa. Coba leben para ajunan bini malaikat. Engkimun malaikat. Ejipta aki asojud terus asojud sampai mare. Ejipta aki aruku sampai mare aruku. Ya mondeng geleng re kana. Kamu nih geleng napa baca kia. Orang baca geleng, mondeng baca geleng re kana. Beda saya cipta aki langsung asojud. Beni asojud. Wajib beda saya cipta aki kangkui atahajud. Kita kira tahajud atahanyut engki. Ting sora solat pas berot reng kanto. Deng baci nih kah. Lebih-lebih nih kak semakin masjid itu gendeng ah. Man masjid nih kak para hadirin. Monte lebunin. Biasa manusia biasa Kak Dinto kau leben para ajunan. Ya manusiawi. Kadang salah lopot nih biasa pun. Makanya kau leben para ajunan. Ede buaki. Etap sere kalaban wasari'u ila taubah. Mon para ajunan Kak Dinto ngelakoni kesalahan ya cepet tumpuk kesalahan para hadirin salah semangkin tuli atau beda ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Saare gele misalkan selengki beda Kak Dinto tak oning ki lebih rempas saya diskon sholat ya. Sebagian akon diskon sholat pak bapak bu ibu ini kesana apa nih gele.
Seduhur ki benening lem tekel. Semaghrib ki nginomi sapena ki ngare misalkan. Ampun sanapa kau leben para ajunan kak dinto. Tak usah tahunan. Dalam saare kak dinto kau leben para ajunan. Bitong kesalahan kau leben para ajunan. Tak kabuak buku na. Kemasarasanan orang sapar goy. Kau dah kandang ki para hadirin. Erekan bunga bagian anur. Bagian pahlawan karobi sambian. Kak ruas memperjuangkan kemerdekaan Indonesia nih ke para hadirin. Bud nyabet taruhna dere sepakili bedepan depak korwe hadiahin bengkong agiyul jeria. Tak usahkan para pahlawan kuleben sambian beimon setepak bagian ekiai kak dinto tak pada jeling ten maksiat cuman gue lagi maksiat bi mesehat yang ini. Ting te celing eman, ting celing ya ide iji lah. Makanya kau leben para ajunan ketika melakukan kesalahan, ketika melakukan sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, pakon cepet kaangkui abelih, kaangkui atau beda ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek torot para hadirin, cek tingkel. Karena dosa ni kamu kadung apok tompo. Ni ka sangka pon. Dulu tak ada iya lah pacunan torot mari lah. Masjid anyar de remah dulu torot mari anyar ha masjid de. Ladina sepenting kalau mari nyompeng, tak lebu torot sepenting tang pesel nyompeng lebu. Cengak nikah. Bedena masjid anyar kak dinto tuna kau leben para ajunan juga harus mentajdid nganyaren niat kau leben para ajunan. Kak dinto masjid Al Amin kak dinto. Baitul Amin. Masjid Baitul Amin kak dinto bagus megah ketika dinto bukan karena apa male orang selebu kak dinto tak sengkah ini keluar biasa rajo bagus ketika dinto masjid gula kalah ini kak oh ning ke muhlasin ke masjid gula ini masjid gula keng gula ki nepa pola ngak nikah ki aku laku keng kita ning kelar na Banten gula cuk rajo no masjid bagus giai danan raju masya Allah rom karom berarti lampu reng pacir karena reng paci ini gula beri proposal minggu montang masjid aja abang nungguan monte beri proposal gula paci ini gula ku bede pak kampung Rabu pak kampung sobung kama pak kampung oh pak kampung bede boleh saya tukang ngerap kalau pak kampung saya. Nah, Pak Kampung Seman kan mama Rabu. Tak Rabu. Bepalang Pak Kampung Seman deh. Pak DPR Rabu. Oh, saya. Kulaku Pak DPR maring nami gula Pak DPR. Mohon masih gula. Karena masjid yang baik semangkin kadin tu estono banyak para hadirin. Masjid sebagusnya kebanyak. Banyak semangkin kadin tu mau bagus masjid. Kangkui pon apa? Male orang kenceng kangkui berjemaah. Male orang tak sangka masuk dah ke masjid. Tapi pertanyaannya semakin masjid bagus. Tapi sapon apa saya masuk asolat dah ke masjid. Sapon apa orang saya masuk dah ke masjid sebagus. Kadang kau leben para ajunan lebih senang masuk ke kendengan saya tak bagus. Masjid kadinto ngereng kau leben para ajunan makmurkan masjid yang sudah baru kadinto tajdid anyare pole niat kau leben para ajunan kaangkui memakmurkan masjid Baitul Amin kadinto karena kula emod da kasalah sitong hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bedo petok golongan sepaki kadinto
bekal eparengin ong naong sarang Allah Subhanahu wa taala nalekana waktu Kak Dinto sobung ong naong sama sekali. Ketika uloban para ajunan pagi tingpon sobung ong naong sama sekali mon cepon ono la kiamat ka ruah. Sek kocak sobung ong naong sekali ini kapon kiamat sobung jukajuan ketika Dinto cepon mata are koroning sakelan diri bunen-bunen karuah saya maksud. Kak Dinto orang seketika Dinto hanya ada 7 golongan yang mana petong orang Kak Dinto tebunuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan mendapatkan naungan ong naung dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan salah satunya dari 7 golongan Kak Dinto, engki Kak Dinto orang-orang sewarojulun gelbuhu muallakun bil masajid. Orang seatena ongku asambung kalaban masjid. Orang seatena selalu terobir lama-lama berdenang dalam masjid. Nika bagi seberhak untuk mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala. Taoning mon kula ben panjenengan Kak Dinto mon Jumatan, kila kan Jumat ki. Biasanya datang mon Allahu Akbar baru datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wus elang boleh. Beda enggak nih Kak Kanto? Penyagi reng baci re kana. Can gula reng pelerenan melolo reng compok gula melolo saya enggak kini Kak. Aden enje ki entorot bela kade. Marena dere ma imam khotib ongke enje ki enta ongke. Kore jorni diri compon karo. Allah Akbar iqamah baru mangkat diri compon. Assalamualaikum ada wus elang. Pas minta ong naong sambian. Pas minta ong naong pagi nalekana sobung ong naong ya hari kiamat. Ya beri ong naong tapi paling ngari karo leber. Nak kacang. Ijak ning sakejak sampean masuk dalam masjid. Ya mon selebar se beduk sitong dur mualik sitong kol sepolo lo ongke. Beda ning baca nih kesengak nih Kang. Kalau sepolo ongke kak emas sebenarnya nih Kang. Ongke ke masjid apa ongke ke teker? Mau jompok bo beda. Sini ngade deh kana. Kalau sepolo lo engke, sini ngade benih gula, sini ngade nih ke bagian posopo nih ke bagian egia ini mon gula encan, pada nggak segila pada nih cornian dia engke benje sini karo. Jangan panjenengan mon atena panjenengan tak ada di dalam masjid boh. Sangka semasuk nang dalam masjid karo dung tedungan masjid karo kebe tempat istirahat. Masjid Kak Dinto untuk beribadah para hadirin. Kula emot setong cerita. Beda setong cerita. Sekak Dima cerita Kak Dinto menceritakan tentang sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saratan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad, sahabat Kak Dinto termasuk as-sabiqunal awwalun. Sahabat sepertama. Selain lagi sahabat sepertama, orang Kak Dinto sahabat Kak Dinto juga sepopo narajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Kak Dinto sepopo na Sayyidah Khadijah rajina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Reng dulu mon nikah. Sepopo na rajina Kanjeng Nabi. Reng dulu ki sahabat Kanjeng Nabi. Toreh ki orang napa para hadirin. Monlah sahabat Kanjeng Nabi ki sepopo narajina Kanjeng Nabi sobung pon pole as-sabiqunal awwalun sahabat seawal ki mon tepak keguluban sambian bola pon pai kepa ya ne jompo apa dah ndek konjen swarga kok lah apa sahabat sepertama tang sepopo rajin Kanjeng Nabi. Kayaknya semakin we tahu jauh kenal bi DPR we bu ada kita keraja lah. Apa? Orang DPR aman mon orang DPR. Boneka sahabat Kanjeng Nabi. Sopo pun rajin Kanjeng Nabi. Asmanah sahabat Kak Dinto sahabat Abdullah ibn Ummi Maktum.
Sahabat Abdullah bin Ummi Maktum kadinto para hadirin, meskipun beliau adalah sahabatnya Rasulullah yang pertama dan juga sepopona rajina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak sewena-wena para hadirin, tak dengan delaki ngaku lebih imbian nikah. Aku lebih imbian nikah dari kiai sokoni kan delaki lah. Oh kiai kok siap tanang siap. Pak tinggi kok ber Pak kampung kok, Pak RT kok. Tangkan polisi tapi sebut nikah sepopona rajin Rasulullah tan tak dengan lagi. Sahabat Abdullah ibn Ummi Maktum Kak Dinto diceritakan beliau Kak Dinto dilahirkan dalam keadaan sobung mare patah. Elahiraki dalam keadaan buta beliau Kak Dinto para hadirin. Kicek lereng buta. Tak neng Indonesia makai kasak buli beliau kanto membedereng buta karena coko mololo bireng bace do beruk tila tegentos benih rancang tilu benda beruk sini karo kadang ya biri kem kena eteku lah coko lereng buta buli nikah beliau juga dulu dibuli ben orang-orang Quraisy tapi beliau meskipun beliau Kak Dinto tak keduan paningal para hadirin. Beliau Kak Dinto sangat rajin keangkui berjemaah ke masjid. Sampai-sampai dari narajina beliau, dari cakang beliau tak dengan lagi polan sepopo narajina Rasulullah. Tak dengan lagi polan beliau Kak Dinto sahabat si paling awal as-sabiqunal awalun. Beliau Kak Dinto ting pon bek sepo pon cakang ke masjid cek cakang beliau Kak Dinto matur ke Rasulullah, ya Rasulullah kula matur ada ajunan pon apa Abdullah kula nikah samangken pon bek sama sepo kula samangken Kak Dinto pon bek sama sepo ya Rasulullah kula kesehatan ampun ngorangin benten kula Kak Dinto samangken ya Rasulullah ampun sobung orang senontona kula deka masjid dan kula nyoona nyoona keringanan deka ajunan Rasulullah kula nyoona keringanan de ajunan keangkui tak antar ke masjid boleh keangkui tak berjemaah boleh Tebun Rasulullah ajawab engki selesai Rasulullah ajawab engki pas beliau Kak Dinto mecil dari dalam Rasulullah ni kau pun sepo para hadirin mon samangken tak usah sepo dengar guluban sambian tak usah tonton ki kuat entar ke masjid sengkah ki sehat entar ke masjid sengkah nikah pun kesehatannya beliau menurun ki tak ningale boleh buta boleh mahanan ke masjidnya nggak nikah tawa keker dari atas apa tak gelundur dari tangga kini apa turun dari ning arar bu ibu nih kayak gelundur tuh kan toh kemudian setelah beliau Kak Dinto keluar dari dalam Rasulullah setelah matur minta keringanan ke Rasulullah pas panggil ben Rasulullah Abdullah Kak Dinto ya Rasulullah gelak bunga pun Abdullah bin Ummi Maktum alhamdulillah kau beri beri keringanan bi Rasulullah tak usah berjemaah ke masjid tapi cukup asolan bedi Roma berjemaah Roma panggil boleh Abdullah Kak Dinto ya Rasulullah lu gua tanya beenjia kanang na beenjia be ngiding been dak kanida adan be kanang na beenjia be ngiding dak kesuaran adan montepan waktu ajawab Abdullah bin Ummi Maktum engki ya Rasulullah merang dari tempat kaula dak keadaan masjid ni ke merang engkau sampai setia kita nemu rukhsah kangkui orang tak antar ke masjid mon ki Roma najiyah Abdullah ki mirang dak keadaan mandeng kanto mirang adan benikun mirang mandeng kanto makin ning setinano kereta lede ya Allahu Akbar ngare ki bade tuhur marena ki langsung mare ngare payah tedung lelang tuhur
Timun asar jeke iya kalau paeng kok duhureun. Don jandon bisa kanjaan ning pengkirim bung kok rokokan. Para maghrib iya kok kita beje ngasar. Mulai karo mana elang asar. Abdullah bin Umi Maktum tabun Rasulullah mireng dak kanida adan mireng dak kesuaran adan apa burung para hadirin teh paringe rukhsah sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingku lebih sambian sesehat sekik mireng dak kanida adan soko bere seentara ke masjid nih ke soko bere pas minta ong naong ke Allah laku pas minta aku lebih nyono ong naong ya Allah tak kelar panas dulu iya kebas pi pengiran bet lamba bene celok niblung lamba bene celok ben ngarek celok aden ben tambah melkok ero mana ketika Abdullah bin Umi Maktum gak dinto para hadirin teh paring rukhsah sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enja bantai beri keringanan ben kok karena romana ban ki ban bisa mireng dak keadaan ki bisa mireng dak kanidan Allah Subhanahu wa taala. Pamanggil Allah ban ngiding ban kau tu cakang bakun kau tu ban salat dak ke masjid berjamaah. Karena pon perintah Rasulullah salat pak tetep pak. Berangkat Abdullah bin Ummi Maktum gak dintoh dengan tertatih-tatih dengan keadaan yang sudah kesehatannya menurun sobung orang senonton ajelen tintien beliau neku boleh kekenangan boleh ajelen sampai suatu ketika waktu salat subuh celep mondeng pace mon pas subuh kita oning pola full mon masjid Baitul Amin gak dinto bu subuh ki amin mantir puleh tahun yang pul bin apa Abdullah bin Umi Maktum gak dinto tepak subuh para hadirin dalam keberadaan celep mon celep apa ada paling tak jauh bida bi kanton ton jauh ngara celep mon Makkah gak dinto mon ning jazirah Arab kula ben para ajunan mungkin kayak mukhlasin juga pernah mengalami mon musim celep gak dinto pada hadirin daerah Arab gak dinto musim koro dua mon tak panas celep mon panas kipon cek temu karo nah kula cerita sekuni lambek kula waktu bedena nang jazirah Arab kak dinto pertama kali masuk kak desa pakelenger karena kening angin kula mon kan tuh kan kening angin kan seneng kula kening angin tepak ziarah hud kula lambek kiai anyar datang dari Indonesia ke Yaman langsung bulan apa bulan Rebe entar ke ziarah hud tepak musim panas tan gula seneng karena luar angin was ngebuas dari dalam ebes gula keluar karena macet neneng nahar gak bisa ada banjir jadi tak bisa lebet jadi macet neneng gula toron dari bus tingpon campur gula dalam bus panas toron ke bebo wapai bebo angin sar kelesaran tempono toron gula dari bus kening angin beni celep kalenger gula dari panas angin kasar. Mon musim dingin nih kegemberna sampean. Bakal lenger gula perena musim panas ka desa. Mon musim dingin para hadirin, mon ekasa kadin to cen lepah. Sampean bisa merasakan mon sampean tak ngangkui vaselin atau pelembut kulit ka desa, pelembab kulit ni ka bisa bele kolek. Bele tibi tak akili dere. Mon sanya bibir nih ka ancor, positif ancor. Mon tak ali panan vaselin ancor bibir. Nih ka mungkin kayak mukhlasin pada pernah mengalami celep na musim dingin pada di Jazirah Arab. Nih Abdullah bin Umi Maktum di ketika musim dingin, kimon samangkian gula ya Allah nggak napah rasana Abdullah bin Umi Maktum. Ketika musim dingin pula pernah merasakan dinginnya di Jazirah Arab. Nih ka bu keluar, tintian para hadirin. Acelen gen sekoni sampai pada suatu tempat karena jelen ini sarang sahabat Abdullah bin Umi Maktum kadinto engak jelen paci ini kabeg bede kilkre bede tobe to nabeg cem tajem ngak nikah akhir Abdullah bin Umi Maktum kadinto tepeh para hadir karena sobung senonton
dalam keadaan kurang sehat, beliau Kak Dinto tebeh sampai anggota tubuhnya beliau Kak Dinto beduse mengucurkan darah, keluar darah. Beduse keluar darah para hadirin. Tapi Abdullah bin Umi Maktum meskipun sekela keluar darah terus entar ke masjid tareng ngonrengkan je. Tau sakeun keluar darah so kena tepak-pak. Kena beda anu abelim yan bon. Beda apa margonya beli burung tar ke masjid lah. Nih Abdullah bin Umi Maktum terus sampai ketika itu pas nan bodo orang saya sangat pelak dek ke Abdullah bin Umi Maktum. Pas bodo datang orang kadin Abdullah kuleh samangkin ngatara sambian. Sambian atara ke amma samangkin Abdullah. Atara ke Peleman ke Compoon napa sambian terus ke masjid. Kula terus ke masjid ataraki karena napa? Kula pun izin ke Rasulullah, kula minta rukhsah ke Rasulullah, ben Rasulullah tak barengin karena kula ki mireng dek ke adzan. Ongki mon seni kesambian bi gula ataraki ke masjid. Semenjak ini orang Kak Dinto selalu ngataraki Abdullah bin Umi Maktum ke masjid. Tonton Abdullah bin Umi Maktum. Dari napelak orang Kak Dinto para hadirin sampai penasaran Abdullah bin Umi Maktum. Sambian nih kesera macet pelak kakak kula. Asal Kak Dimma nyaman sambian nih ke pasera. Empon sambian tahu saoning ke nyaman gula, tahu saoning ke asal gula. Punten gula terroa dua akhirnya sambian dek Allah Subhanahu wa taala karena kebaikan sambian. Tikel pun Abdullah tahu saoning gula saya rasa penting sambian ni kenyaman aja jalan ke masjid berde nonton. Biasan sambian tindian makin berde nonton. Pon mare. Maksah Abdullah bin Umi Maktum. Akhir terus desa orang sepelak Kak Dinto. Pas nan ngocak orang sepelak Kak Dinto para hadirin. Abdullah kulene ke estone iblis. Abdullah bin Umi Maktum kule ni ke estone iblis kan gula tak poron mene duagi ben sambian. Sambian atanya nyaman gula tak jujur ke sambian. Karena gula ni ke iblis. Abdullah bin Umi Maktum tak kerja ya Allah. Hari iblis sampai perak engak ria. Ngataraki engkau ke masjid setiap hari istiqomah. Pas akhirnya Abdullah bin Umi Maktum atanya, lu arapa bener macet pela kakak engkau. Anapa sambian ada apa gerangan sambian ni ke iblis sudah jelas-jelas musuhnya manusia sebekal menjurumuskan manusia ke neraka Allah. Tapi sambian macet pela kakak gula beda apa? Pas ngocak iblis nih kah Abdullah lambe ewok tobu sobu sambian setebeh sambian set labu pas nan sekela sambian loka ngeloncak dere sambian enga engki gula enga anapa kak ruwa gula oleh bocoran dari cakanca gula oleh bocoran dari cakanca gula bagian iblis Kak Dinto bede bocoran dari atas langit cek mon tu sana sambian Kak Dinto separoh pon esapora sarang Allah Subhanahu wa taala. Lo terus gula tako sambian ni katako labu boleh jadi iblis. Sambian tako labu boleh Abdullah. Pun pas sambian labu sekali ni kan sambian pas tandi itu sah. Jadi gula rogi pun sekanjaan saya kuda sambian more lambe jadi iblis. Jadi sambian ni kapelak ka gula, sangguan sambian ni kabi gula pelak ongguan ternyata sambian ni kah miding bucoran montu sana gula ni kaya sabora ban Allah sabaro. Jadi iblis tako para hadirin. Abdullah bin Umi Maktum tako labu boleh. Jadi pelak. Mangkan sambian tengate membedereng lak mabelak karo tengate. Tako tapaga iblis sarob dengan nikele. Cuman semangkin ni begbenyak polan beklak mabelak ni benyak sarah. Tako iblis saberob dengan nikah. Pelak tapi asilnya bunten nyung ngeletagi ni iblis nikah. Tako Abdullah bin Umi Maktum tako labu boleh sampai sesaja dosa-dosa sepora sarang Allah Subhanahu wa taala. Nang kana dari cerita Kak Dinto kau leben para ajunan tak nyapok sekonjon kokona para hadirin.
Kesulitan kau leben para ajunan kangkui hadir memakmurkan masjid. Tak nyapok sekoncon koko dek Abdullah bin Umi Maktum. Ku leben para ajunan semangkin nyaman. Tak usah neku tongkat ntar ke masjid. Weng sepedaan. Mun bek sepo gonceng bi sepeda. Tak tonton mun semangkin. Gonceng bi sepeda. Terus bagaimana kau leben para ajunan? Kak dimmah anu na kau leben para ajunan. Ta'alluq ke kau leben para ajunan dak ke masjid. Mon bitong pendingaki sareng Abdullah bin Ummi Maktum. Kesulitan kau leben para ajunan semangkin untuk hadir ke masjid berjemaah masjid. Ini kasobung ponapana para hadirin. Mangkana ngereng kau leben para ajunan masjid sepon anyar kak dinto ngereng anyaren pole niat kau leben para ajunan kangkui memakmurkan masjid. Sekiranya masjid kadinto jadi makmur. Ben kau leben para ajunan pernah bede masjid. Sehingga kau leben para ajunan masuk dek ke golong na orang. Sepaki paringi ong naong sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Gara-gara kau leben para ajunan. Atena selalu asampung kalaben masjid. Mungkin kak dinto saya bisa dan kula sampai yakin dek ke para ajunan seteja. Dan kula nyoon ada ke para ajunan. Ajunan pabenya nyare maghfirana Allah subhanahu wa ta'ala. Ben maghfirana Allah ta'ala kak dinto. Cara nyare maghfirah dari Allah kak dinto banyak. Salah satunya kalau ben hadir majlis kak dinto. Kak dinto bekal toron rahmat ben maghfirah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ben juga kau leben para ajunan. Bulan semangkin kak dinto adalah bulan sepaling tepak kangkui kau leben para ajunan. Kangkui abeli pole dek kecelena Allah subhanahu wa ta'ala. Kangkui abeli pole sepon berot sepon keluar dari rela syariat kanjeng Nabi Muhammad ngereng abeli pole bulan semangkin. Ben kaula tidak akan busan kangkui ngajak para ajunan seteja. Kangkui terus mabenyak mau solawat. Mau solawat benikun bade majlis ketika dinto para hadirin. Tapi betah solawat kak dinto. Dia kopok compok kau leben para ajunan. Pabecah lesana kau leben para ajunan. Kalaben mau solawat dek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalaben solawat kak dinto. Kadudukna ku leben para ajunan paki. Bekal epangki. Kadudukna ku leben para ajunan. Dek ka Rasulullah bekal epangki. Saya lebih banyak mau solawat dek ka Rasulullah. Saya paling semak. Kedudukna sarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun pun semak dak Rasulullah maka orang kak dinto bekal ngaolle syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ngarek waktu ngarek sambian pamau solawat. Saya aring kuring bu ibu sambil aring kuring sambil mau solawat. Eman bu eman pak bulan molot kak dinto. Mun kau leben para ajunan tak sampai lesan kak dinto tak sampai beca kalaben mau solawat. Nika sangat eman karena ponapa kau leben para ajunan ponapa seyan telakina para hadirin ponapa seyan telakina kau leben para ajunan kelakuan ibadah sekadim seyan telakina ibadah sekadang kau leben para ajunan kiria ibadah sekadang kau leben para ajunan muntek congo orang tak ibadah muntak king karena kau leben para ajunan nyopria syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngereng kau leben para ajunan pabenyak dalam sehari semalam bisa 1000 sambil juk toju mau solawat itu beng arasanan tetangga acelen mau solawat itu beng letolian nyari bong napa bengkong tongkeng Fortuner gini kah jadi makilah pun ketemuan bi tongkeng Fortuner penundu aki pas maca solawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ceng mon tak husu sehingga pas nan awobe solawat ambian pas jadi salah alamat deki. Ereng kau leben para ajunan semoga kau leben para ajunan kak dinto itu tiyakina umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seberhak kangkui narema syafaat kanjeng Nabi Muhammad kalaben mabenyak mau solawat dek kanjeng Nabi Muhammad bentu aki para guru-guru saya dek kak dinto semoga sedejana kak dinto parengna berkat umur parengna kesehatan sehingga beliau terus abing-bing kau leben para ajunan kangkui nakuin masakan takuna kau leben para ajunan dek syariat kanjeng Nabi Muhammad benakuin kecintaan kau leben para ajunan dek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben semoga kau leben para ajunan sehadir bede kadinto sedeje
paringna itu tiagina orang sehusnul khatimah nalekana ngadep da kaajunan Allah Subhanahu wa taala abektah iman ben Islam karena Kak Dinto adalah puncak dari segala kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Ngadep da kaajunan Allah Subhanahu wa taala abektah iman ben Islam dadi orang sehusnul khatimah ya akhir kalimat yang Kak Dinto kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekadinto sebisa abdina sampai yaki orang lebih nyon sopora sesubung batasah hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.